men kapwurehiongte share duwen kesempwal en mahsen en Koht. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, mahsen en Koht, mahsen en Koht rehtail. Nan Madiu 12:43, men koasoiahte duwen manaman en mahsen en Koht nan mouren souleng men, eh. Mahsen en Koht, ih me Koht, ih me Koht rehtail. Kitail pahn men kilang Koht, kitail pahn men Koht en mahsen, kitail pahn pakpeseng Pwuhk Sarawi. Pwehki Sises mahsanih me sapwellime mahsen kan me mour, sapwellime mahsen kan ngehn. Okay, duwehte Kauno, Kauno ieias, oh Kauno ngehn. Nan Sohn 4, God is spirit. Kauno ngehn. Okay, Kauno ngehn, Kauno momour, Kauno ieias. So kitail pahn men, oh I men kilang komwi Sises, oh I men rongosang komwi Sises. Pakpeseng Pwuhk Sarawi. E mihmi ie rehtail, eh. Mie men kakehlakaiong kitail, kitail en loslosong pwongih. Sehdan kahng kitail en wadek Pwuhk Sarawi. Pwehki Pwuhk Sarawi iei Koht rehtail. Ma kitail pahn kilang Pwuhk Sarawi ni duwen ah pwuhk, e rasehng pwuhk teikan, eri kitail sohte pahn alehsang mehkot ia. A ma kitail pahn ale ni duwen Koht me mahmahsen, atail mour pahn wekila, atail mour pahn mourda, a pahn marainla. Okay? So, pahn wadekohng kitail scripture kei me pahn kasalehda manaman en mahsen en Koht pwe kitail en kak kin tongo, kitail en kak wiahda commitment rahn koaros. Kitail souleng, kitail ipwsapahl, kitail sohte kak mour werei ma kitail sohte mihmi nan mahsen en Koht. Kitail sohte kak mour werei nan mouren souleng ma kitail sohte mihmi nan mahsen en Koht. Okay, Madiu 12:43 mahsanih, Ngehn saut lao kin kohieng rehn aramas emen, e kin kohkohseli nan sapwtehn, raparapahki wasa me pahn kommoal ie. Okay, komw kak kupwure ah sohte ngehn saut rehi. Ahpw mie men katamankin kitail, koaros me sohte kihong Sises Krais ah mour, ngehn saut mihmi reh. Okay, pwe kitail ipwidi dihp, kitail ipwikihdi dihp, kitail keirda nan dihp, influence. Ngehn saut, ngehn saut mihmi rehtail. Me kahrehda pwehki dihp. Kahrehda moangen takin me, ese me mie Koht, ahpw kitail wie pwopwopw kohwei nan mour, pwehki kitail kelekelehpw, eh? Sohte Ngehn en Koht rehtail eri. Ih me koasoia wasa, ngehn saut lao kin kohieng sang rehn aramas emen. A pahn koasoia pedoisang. Ansou me kitail sohte ipwsapahl, ngehn saut mihmi rehtail, kakaun kitail, lidlidui, kalkaludui kitail pohn sampah wet. Ansou me kitail mweidohng Sises Krais atail mour, e pahn pedoi. Nan dewe pahn evacuate, e pahn vacant, e pahn, Kauno kick him out. Okay, Kaun Sises, by faith, e mahsaniher, ma ke ritingada I pahn pwoatlong. Eri Sises pwoatlong en kikimehsang tepel rehtail. Kikimehsang ngehn saut rehtail. Eri me wasa mahsanih, e kin kohkohseli nan sapwtehn. E kohieng sang rehn aramas emen, kohkohseli nan sapwtehn. Okay, ni ah pedoi, kitail pahn medewe pedoi kohla ia. E pedoi kakahng seli, raparapahki wasa pahn uhd pwoatlong ie. E nda raparapahki wasa me e pahn kommoaldi ie. A ni ah sohte diar, e kin moangmoangloalki, I pahn pwurowohng nan imwaio wasa I pedoiei sang ie. Okay, ngehn saut e claim men imwo kita. Nan dewe paliwaratail kan, ma ansou me pedoio. Okay? E claim I pahn pwurala, pahn pwoatlong nan dewe. 45, e ahpw kin, oh ih eri lao kin pwurolong oh diar, a tohndahr, kamwakeldahr oh kapwadahr. Okay, ansou me Ngehn Saut kohkohseli, raparapahki ihs me pahn pwadlong reh, sohte, atail neighbor koaros, Sises occupied arail mour, irail wa Ngehnen Koht, Ngehn Saut sohte kak pwurala masak. A pahn pwurodo wasa me pidoisang. Wasa koasokoasoia ansou me kohdo, ansou me pwurodo ni mwahu, wasa me pidoisango, e diarada me mwakelekeldahr. Okay? Mwakelekelda sang ni atail pwosonla Sises Krais, doadoahk en pohn lohpwuo, atail mohngiong mwakelekeldahr. E kapwadahr, Kaun Sises kapwialahr. Okay? Doadoahk. Kauno kamwakelehkitadahr, Kauno kapwialahr, mwakelekeldahr, kapwadahr, e ahpw kin kohieng ale ngehn isimen. Okay, pahn pil wadek mwahu pwehn sansal. I pahn pwurowohng nan imweio, wasa I pidoisang ieu. Ih eri lao kin pwurolong oh diar ah tohndahr, tohnlahr, duwehte sohte kanengo. E mwahu ah mwakelekelda, e mwahu ah kapwalahu, ahpw e tohn, sohte kanengo. Sises kamwakeldahr, Sises kapwialahr, ahpw e tohn. Okay, tohn wadki, e sohte audehda. Sises wiahier sapwellime doadoahk, a komwi oh ngehi pahn wia atail doadoahk, ni atail pahn audehiong mahsen en Koht loale. Okay, atail pahn audehiong mahsen en Koht nan atail mohngiong. Doadoahk en Sises Krais pohn lohpwuo, e kamwakeldahr, e kapwiadahr atail mour pwe kitail koluhla. Kitail kihong Sises atail mohngiong. Atail pwukoa audehki mahsen en Koht. Atail pwukoa pahkpeseng Pwuhk Sarawi wadek. Atail pwukoa ntingihdi scripture kan, memorize. Okay, pwehki kitail en kak tamataman losompwongih mahsen kan kohdo sok nan atail mohngiong. Eri problem en mwo. Sises wiahier sapwellime pwukoa, e kamwakeldahr, e kapwialahr, a mwahnakapwet de peinakapwet, mweidohng mohngiong en tohn. Ansou me kitail ipwsapahl, ahpw kitail sohte audehkin kitail mahseno, pein kitail pahn kokohn en ngalangal, kokohn en sohte. Okay, kokohn en Koht doh pwehki me kitail pahn paiaudaudie ni palingehno kitail sohte wia. So dahme Sehdan wia? E ahpw kin kohieng ale. E kohdohr tohk seli, e tohn, e mwakelekel, e kapwadahr ahpw e tohn. Okay? So pwehki ah tohno a kolahn rapahkido iengo pwehn audehla nan mohngiong me tohno. Okay? So kitail pahn audehkin kitail mahsen en Koht pwehn sohte nan duwen tepel rehtail. E ahpw kin kohieng ale ngehn isimen me suwedsang. Irail ahpw kin pedolong ale, oh I pedolong loale oh kousoanla ie. A ni imwila aramas meno kin suwedsang nin tapio. Ih duwen me pahn wiawihong aramas suwed en dih wet. Okay? Ansou me I wadwadek wasa ni menseng ieu ie, loslosonpwongih kesempwal en komwi. Okay, ma komw koaroakoarohng ie komwi pahpa oh nohno, kesempwal en kitail mie kapakapki neitail seri. Okay, pwehki atail soulengehr, kapai kohsang pohn atail mour kohdiwei. Kapai kohsang pohn atail mour kohdiwei. Okay, kohdiwei pohn neitail seri kan. Ma neitail seri kan pil ketihwo, mie limit. Okay, ma re pil wiahda dihp de pil sohsohkauti nan arail ehuong Koht, mie limit. Mie limit pwehki atail commitment, pwehki atail loalopwoat, pwehki atail operate, pwehki atail momourki mour en pwoson. Neitail seri kan eng arail pilipil, a pahn ritingohng elen tepel en doadoahk. Ahpw e sohte kak 100% full power ansou koaros, pwehki komwi oh ngehi kitail aramas en kapakap. E weksang seri me sohte arail pwaroro. Okay? Sohte arail pwaroro pwehki pahpa oh nohno mihmi nan dihp. Sohte arail pwaroro pwehki arail pahpa nohno melahr sehse Koht. serimeno, ansou me e struggle, e struggle down. Mehlel, I medemedewe menseng ni ahi medemedewe, kesempwal en kitail akan me kohdohr nan wehin Koht loalopwoat, pwehki omwi kapakap pahn perek kowe oh omw peneinei ni ngehn. Eh? A ma kitail souleng ahpw sohte covering en Koht duwehte, sohte atail peneinei. Re mihmi nan sampah, de me re melahr, re pil sohsohki Koht arail mour, kitail inenen easily attack oh lose. E wekpeseng. Kahrehda I kakehlaka kitail peneinei koaros me ipwsapahlehr, me momourki Ngehnen Koht, kapakapki atail mour, kapakapki neitail seri kan. Eng, imwintihti pahn kin lidere irail. Ahpw e sohte pahn poatopoat, e sohte pahn kana. Okay, e sohte pahn poatopoat, e sohte pahn kana. Okay, atail loalopwoat, Kauno pahn reward-ihkin kitail desire en atail mohngiong. E mahsaniher, "Seek ye first the kingdom, live in his righteousness, and everything else will be added unto you." Madiu 6:33. Kitail me mweidohng Sises Krais atail mour, Kauno pahn honor, Kauno pahn respect, Kauno pahn wauneki, Kauno pahn pere, Kauno pahn sapeng atail kapakap. Kahrehda e kompoake seri, ma arail pahpa nohno popohn sehse Koht, de arail pahpa nohno melahr sehse Kauno, pwe arail peio, ma re surrender, ma uhdahn re koluhla weliakapw sohpeikilangte Kauno arail mour, ih me Kauno pahn sewese irail. Pwe sohte me wie kapakapkin irail. Okay? A ma re lelohng soangen irair me sohpeisang Koht, re pahn inenen kiewekla laud. Pwehki, ia, nin tapio mwein emen, pwe wasa koasokoasoia pido, ia koasokoasoia emen. A pwehki e masepwehkier, e kohnehr evacuation, e kohnehr, a pisikeniesang nan ah wasahn kousoan nin tapio. E kohdo tohn, kokohie tohn, kamwakeldahr, mwakelekel, ahpw e tohn, se ese ma pahn audehla. Ahpw I kelehpw audaudehla, masepwehk, a pahn wahdo me dir, so kitail ese aramas emen kin backslide. E kin apwal en pwurodo. E kin apwal en pwurodo. Pein ahi koasoi. Pein ahi koasoi kin kilang aramas me pil backslide ahpw ah peneinei mihmi rehn Koht. A dako tikitik e kin mengei en pwurodo. Okay? E kin mengei en pwurodo. Kalahngan en Koht me kitail kak pwurokihdo, kahrehda kitail dehr mwamwahliki. Diren aramas backslide. Backslide duwehte sohpeisang Koht. Pwehki tohn. Nan wasahn wadawad koasoia tohn, tohn, ih tohn atail pahn inenen doom oh gloom nan kingdom of darkness. Ma kitail pohnsehse neitail kedlahs. Okay, nan Episos 6. Episos 6:17, ahpw 12 kohkohdi e kaweidkin kitail me aramas kaidehk atail imwintihti, ahpw ngehn. Diren kitail sohte kame, kitail ese mie ngehn saut, ahpw kitail sohte nohk peiong, a kitail wie peiong aramas. Atail pahn apply Pwuhk Sarawi, kitail pahn pein ni palingehn. Ahpw ia sapwellimatail kedlahs? Mahsen en Koht. Okay? Episos 6:17 koasoia, kedlahs, kitail en pwurohng atail kapwat kan iahd, rahn sarawihte, soh, rahn koaros. Pwuriong pwe kitail en kak kapwatapwat ni palingehn. Put on the full armor of God. Okay? Tohtohn mahwen en Koht. Put it on. Likilikawih, kedehkihsang. Nan nda suit en ngoangki, padahngki rongamwahu en Kauno. Ma kitail sohte ngoangki, kitail sohte kihong atail suit. Ma kitail sohte ngoangki padapadahk online de kohwei seli rehn neighbor kan. Okay? Ma wiahda commitment online, neighbor kan, Rahn koaros, pwehki dah, I men likawih ahi suht, suht en ngoangki. Hallelujah. So, 17 mahsanih, Episos 6:17 mahsanih, kedlahs en Ngehn Sarawi iei mahsen en Koht. Kedlahs en Ngehn Sarawi iei mahsen en Koht. Ansou me kita audaudki de wie kolokol kedlahs, ia mwomwen atail kolokol, kita audaudki kita mahsen en Koht, kita memorize, kita meditate, kita wadek, kita peikiong. Okay? Ngehn Sarawi pahn doadoahngkihte mahsen en Koht. Mahsen en Koht e wia kedlahs ehu nan pohn Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi aramas emen. Ngehn Sarawi iei Koht ni palingehn. Okay? Ieias loalata. Ih awialahr mahsen me kita pahn pwukada oh pwil nan atail mohngiong pwe ih me pahn doadoahngki. Kahrehda kesempwal, pwe lipirap pahn kohkohdo mahwen, Ngehn Sarawi kilkilang, e sohte pahn pil wia mehkot, pwe sohte mehkot, sohte kedlahs, kita pwil nan poh. Okay, pwehn doadoahngki. Hallelujah. So, I men wahdohte kita en medemedewe kesempwal pahn. Kita sohte konehng luwet nan mouren souleng. Kita sohte konehng pehredi. Kita sohte konehng, pwe Sises kanaier, pwehn kihong komwi oh ngehi atail kana. Atail kana nan seiloak en mour wet. Melkahka 138. Melkahka 138. You have exalted above all things your name and your word. Okay, e koasoia. 138, iretikitik 2 e mahsanih, I kin sohpeiong tehnpasomwi sarawio, poaridi oh kapinga mwaromwi. Pwehki sapwellimomwi limpoak poatopoat oh loalopwoat. Pwehki omw ketin kasaledahr duwen mwaromwi oh sapwellimomwi kosonned akan a lapalahpie. Kosonned akan iei mahsen en Koht. Okay, mahsen en Koht. Kaidehk law men me koasokoasoia ruling de kosonned en Koht. Wiepen Koht, kupwuren Koht. Okay? Ahi me koasokoasoia me e kin poaridi oh kin likwerihong ih, e kin pwongih, pwehki Koht e poatopoat oh e loalopwoat, poatopoat oh loalopwoat. Ma kita pahn kupwukupwure me Kauno e poatopoat oh loalopwoat, oh mahsanih sapwellimomwi kosonned akan e lapalahpie. Wadki nan sampah wet mie kosonned, nan government, nan tiahk, nan mwomwohdiso, ahpw sapwellimen Koht e lapalahpie. Kita me pahn kalaudehla. Kita me pahn kalaudehla pwehki kita wauneki Koht. Kita me pahn kalaudehla a lapalahpie pohnangin dahme kita tikida loale. Okay, ma kita pwungkihong Kauno me sapwellime mahsen lapalahpie, mahsente sampah wet kapikipikda. Nanleng oh sampah wet kapikipikda. Okay, nan Melkahka 119, iretikitik 89 e mahsanih, Moreover, O Lord, thy word is settled in heaven. Okay, mahsen en Pohnpei e mahsanih, Maing Kaun, sapwellimomwi mahsen pahn tengeteng kohkohlahte, e kin poatopoat nanleng. Okay? Duwehte, and settle in heaven. Settle duwehte koasoansoanwohr nanleng. Sapwellimen Koht mahsen e koasoansoanwohr nanleng. Me doke nanleng sampah e koasoansoanwohr. Eh? Kita sohte pahn kapingada, kita pahn ndahte ese. Kita pahn ese sang ni atail pahn wadawadek, kita pahn ese sang ni atail pwungkihong dahme e mahsanih, kita ese sang ni atail peikiong. Okay? Ese sang ni atail momourki. Ni atail pahn rong wasa, wasa me nda, sapwellime, your word already settled in heaven. Sapwellimomwi mahsen koasoansoanwohr nanleng. Kita pahn tamanda kapakap en Sises me mahsanih kupwuromwi en wiawi sampah duwen nanleng. Okay, so kupwuren Koht e soandier nanleng. Eh? E soandier, a Sises ansou me ketido pohn sampah wet, pwehki sampah wet a fallen, sampah wet a dihp, de pwupwudiong nan dihp, a koasoandi Koht me doke sampah, e wiahla iren kapakap ieu rehn Kaun Sises. Ih me padahkihong wahnpoaron ko, ren kin kapakap mwohn nan Samat me ketiket nanleng, mahsanih, mwaromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Okay? Mahsen en Koht e settle in heaven. Nan last chapter Kaudiahl, ih me mahsanihki sohte me pahn kapatahiong, sohte me pahn kihsang, pwehki dah? E settle, e soandier, e ileila, e manaman, e sarawi, e momour. Komwi oh ngehi pahn esehla pwe creation, kapikipik koaros pahn poaridisang Koht oh dahme e mahsanih. Okay? Kahrehda ma kita momourki Koht pohn sampah wet, sapwellime mahsen pahn kesihnen. Sapwellime nan ata mohngiong. Sapwellime mahsen, ih me kita kamehlele, ih me kita wie kekehl powe. Kaidehk kita pahn alehdi bad report kan ata, ma se pwehkadahr, ata kehl kohdido sang nanleng. Eh? Eri e kohdo through sapwellimen Koht mahsen. Pwe e soandier. Ansou me e soandier, a kita kapakapki, kita wadekada, kita uhdahte pwoson, a e manifest. Manifest duwehte e pwoarda, e sansalda, e pweida nan atail mour. Dahme kitail kamehlele me soandier. Okay? Ma Kauno mahsanih, e mahsanihong Abraham, e pahn kapaiukada, kadaudok en pahn parala, e pahn rasehng usuhn pahnlahng, pihk en pohnsehd, wasa koaros ke kohla ie, wehi kan me ke sokedi ie, I pahn kihwei. Okay, eri kita eri wadek, kita eri pwungkihong Koht dahme mahmahsanihong Abraham. Eh? Ata mwo. Nan Kalesia 3:13, 14. Inou kan me Kauno wiahiong Abraham, atail. Pwehki Sises Krais. Okay? So, kita pahn wadek ahpw kita nda, oh nan mwehin Abraham, mwo ngehi pahn sohte pwe, ahi peneinei sohte kiht mehkot. I sehse Pwuhk Sarawi. Sohte wadek, I dipan. Eri kita soik. A ma kita ale ni pwoson, mahmahsanih, kadaudok en pahn dirala, Maing Koht, I iang wia kadaudok en Abraham, pwehki ihte Koht komwi. Inou me komw wiahiong o, e kohdo rehi through Jesus. Eh? Pwoson mwo. Kahrehda dahme inou me Koht wiahiong Abraham, e pahn pweida rehtail rahnwet, nan dih et, nan mwehi wet, pwehki manaman en mahsen me kita kamehlele. Amen. So, ih met me I men share, kakehlakaiong kitail, ieremen mweidohngte Kaun Sises atail mohngiong. Ih kamwakelehda, ahpw e tohn. Ata pwukoa audehk, ata pwukoa pahkpeseng. Sises wia in the spirit, pwe kita sohte kilang ahpw adlong, ahpw ni pwoson kita ese me e ketilong. Okay? Ni kokohn en Ngehnen Koht me wie doadoahk loaleta, kita ese me e pwadlong. Pwe atail mour wekila. Okay? So wia in the spirit. A komwi oh ngehi, kita pahn wia in physical. Kita me pahn ale Pwuhk Sarawi oh pwukada. Kita me pahn pahkpeseng. Kita me pahn wadawad. Kita me pahn lokaiahlahng Koht. Ih e kin koasoido nan ata mohngiong, sapeng ata koasoi kan. Kahrehda fellowship, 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 kita pahn men kehlail, kita sohte kak sipala kapakap oh wadawad, kapakap oh wadawad. Ieremen programihdi wadawad me, oh I wadawadehr, check. So, wadekedi ni ata limpoakohng Koht, wadekedi ni ata menewohng ih, wadekedi ni ata duhpengki, oh anahne oh kamehlele me momour. Ni ata kilikilang nting ka, nting ka kilikilang kita. Nting ka wie wadawad ata mohngiong. Kahrehda kita sap wadekedi nting ka, nting ka kapwung kita, e kapkapwung ata mohngiong. Okay? Kasukuhlih kitail oh kitail wie wehwehda. Kakehlaka kitail rahnwet, rapahkihda time. Kapakap ansou koaros ahpw rapahkihda time, mwohndi, wadekewei, wadekewei, wadekewei. Okay, okay, kin nda, mweidohng Sises ahi mour, I sohte inangih, pwehki uduk, uduk me mour. Ahpw ansou me kitail pahn nda, Maing Koht, mahkohng dipei kan, kihsang ie ineng en kaunda pein ngehi, mweidohng komwi en kaunda ahi mohngiong, ketikihong ie en ngoangki, en duhpengki, en anahne. Okay, mehkot ieu me kitail sohte ahneki ahpw kitail ese me iei kupwuren Koht, peki reh. Kitail sohte anahne pekipekihte atail mwahula. Kitail anahne peki ma sohte atail pwoson. Peki ma kitail sohte inangih wadek Pwuhk Sarawi. Okay, kitail mihmi nan paliwar me kin control kupwuren Koht. Atail pwukoa peki mahkki atail soutar, atail pwukoa pekihong Ngehnen Koht en kakehlaka kitail. Amen. Kalahngan. Maing Kaun Sises, kalahngan en komwi. Kapakapki, oh Lord, komwi en ketin kupwure kapaiada kiht koarusie me rongorong sapwellimomwi mahsen. Maing Siohwa Koht, me se sohte pahn ale Pwuhk Sarawi ni duwen ah wia kendo, ahpw pahn wia mehn communion, a pahn wia mehn kadoke kit pahn, ni at pahn iouki. Komw ketin mahsanih meid pai me kin duhpengki. Re pahn ale kalahngan. I kapakapki, oh Lord God, sen men mwongohki, sen duhpengki at pahn men wadawad. Komw ketin mahsanih at mohngiong en duwehte ser pwelel men, ni ah kin wie werwer kiseli dihdi, e lao dihdi ahpw nennenla. Ih mwomwen nan ngenet, a pahn wie duhduhpengki sapwellimomwi mahsen, pwe sen kin ale komourpet rahn koaros sang rehmwi. Ni mwaren Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour, kohkohlahte. Amen. Have a blessed day. Kauno en ketin kapaiada kumwail koarusie. Ia wasa me komw ketin ketiket ie, sangete Pohnpei kohieido lel nan Amerika. Kalahngan en kumwail kan me wehwehki seli mahsen en Koht nan mission field kehlail, Pwoarsek, Pwahtiet, ata Sounkomouro pahn ketido, katingih komwi oh ngehi, pwehki peik. Okay? Peikiong wia kupwuren Koht. Kupwuren Koht kitail en padahk. I men ndahki suhtihada, suhten ngoang en waseli rongamwahu en Sises. Ia rongamwahu en komwi oh ngehi dipan, a pweinen dihp, pweinen dipatail kan Sises pwaindahr. Kitail pahn likwerihong ih oh sohpeisang dihp, pwehn audehkin kitail Ngehn Sarawi. Amen. Kalahngan oh kaselehlie.